على آله مثل ذلك، واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما، واجعله يا ربي روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. Jit, Jit, matikan, Jit, di belakang, Jit, kipas angin. Hari Rabu aja, Jit. Oh, Rabu undangan di guru besar sampingnya rumah Isam ya. Rabu ini. Ini kan Sabtu nih. Nah, Rabu undangan kita di ada anak bemaulitan di Jarun Guru Besar, Bang, anu sampingnya rumah ading tuh nah. Ada kan jalan ke dalam sedikit dah. Masuk sedikit di gang gitu. Hari Rabu. Jadi kada di majelis. Halaman berapa? 238. نوينا ما نعم ربنا شيء. العالم العلامة العارف بالله محمد زين، العالم العلامة العارف بالله محمد زين، حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. شمل أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجبة على جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المؤلف هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد بن قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، ثم قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، ثم القطب المقام سيد عبد القادر الجيلاني، ثم الخليفة الشيخ محمد بن محمد بن عبد الكريم سامان المدني، ثم الخليفة الشيخ محمد الأشهر بن عبد البنجري، وصلهم أبن الشيخ محمد قاسم وأبي كرن جميع الأولياء وسنة أن الله الكريم من ذاك الشام الرحمة المغفرة يعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، وأن الله يرزقنا العلم اللدنية والفهم الثاقب وحسن الخاتمة وتوفيق الهداية والسلامة والعافية وقضاء الحاجة على هذه النية وكل ما نام صلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولجميع المسلمين. Jid. Apa, Jid? Faslun tu kah? Lain. Oh iya, iya. Dikenal kesukaannya itu di dalam mukanya itu kah? Oh iya. Ini judulnya kemarin, nah, pada menerangkan diam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada barang yang membenci akan dia. Itu kah judulnya kemarin dah. Diam daripada nang dibenci lah. Oh, lain. Menerangkan kemurahan Rasulullah fi sakhawatihi kala. Nah. Jadi judul yang kita baca ini adalah menyatakan pemurahnya Rasulullah, pemurahnya Rasulullah adalah. Ya kah? Itu kalau sambungannya halaman 238. Baris kalima dari atas menghitung ke bawah, ya kalo leh. Walamma qufila min Hunainin. Itu kalo leh. Ja'atil a'rabu yas'alunahu. Walamma qafala lah, qafala. Qafala. Walamma qafala min Hunainin ja'atil a'rabu yas'alunahu hatta tarruhu ila syajaratin. Fakhatafat rida'uhu. Fawaqafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala, "U'tuni ridai. Law kana li adadu hadhil qudahi," ya kah? "Ni'aman laqasamtuha bainakum. Summa la tajiduni bakhilan wala kadzaban wala jabbanan." Artinya, dan tatkala pulang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada perang Hunain. Perang itu kan banyak lo nih, banyak. Di antaranya ada perang Badar kan itu lah, ada perang Tabuk. Nah, ada jua namanya perang Hunain ngarannya. Jadi bahari itu lih bakalahi urusan agama nih, bebunuhan. Nabi Muhammad nih lawan sahabat tuh kadang diserang urang ya kalo, maka dibunuh ini mainnya. Kan kita nih untung banar ini, cuma tinggal pengajian aja. Ada nang bebunuhan ya kalo lah. Bemodal tapi banyak jua pengajian nih. Apa modalnya? Ya paling modal minyak misalnya yang besepeda motor ya kalo leh. Kadada nyawa, kan bahari ini agama tuh nyawa, ya Allah. Karena sadikit perang, karena diserang urang jua. Kadang istilahnya perjanjian di mana, kayak di Badar tuh kan. Nah, di situ perangnya, ya kalo lah, perang Badar. Nah, kayak itulah perjuangan agama nih, yang diperjuangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Itu lamun inya kalah, matian habis sudah, ya kalo leh. Nah, untung aja Allah Subhanahu wa taala, ya kalo lah, banyak memenangkan daripada sekian peperangan tuh, banyak Rasulullah nang menang, ya kalo. Ada jua nang kalah, itu tah. Di perang Hunain nih kalah Nabi. Kenapa yo jadi kalah? Karena para sahabat tuh pada waktu itu bangga. "Wa yauma Hunainin id a'jabatkum," jar dalam Al-Quran dah. Ketika merasa bangga, artinya kan bahari itu 10 lawan 100, 10 lawan 200, menang aja. Ada di perang Hunain ini sudah sama-sama banyak. Jadi ujar kaum muslimin pasti menang gitu sudah. Kita nang sedikit aja menang, apalagi misalnya sama-sama banyak nih. Ya kalo leh. Nah, karena bangga nih tuh kada boleh, bangga nih sekalinya leh sombong. Bangga tuh kan ke atasnya sombong. Nah, lalu dikalahkan oleh Allah Ta'ala waktu itu. Nah, ya kalo leh, jadi kada kawa kita handak bebangga-bangga hidup nih. Nah, besombong-sombong, karena betamuan di tikungan. Tamuan di tikungan. Ya kalo leh. Pina waktu muda, muda, kemudian sugih pulang, sakakahandak nih. Nah, kena ada yang sudah tuha tak, hanyar tahu, ya kalo leh. Sudah tuha. Jadi kada kawa handak basombong-sombong hidup nih. Ini sahabat Nabi ini nah, lah ada merasa dalam Al-Quran tuh kan, "A'jabatkum," jar, ketika merasa hebat. Ya kalo lah. merasa banyak, kan kalah akhirnya. Nah, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pulang daripada perang Hunain ini, maka datang jar beberapa A'rabi. Artinya A'rabi ini yakni beberapa orang Badawi. Orang Badawi ini kan orang kampung. Nah, orang kampung ini kan kada tahu di adat istiadat, ya kalo, teman modelnya tah. Nah, kaya ujar orang tuh buburak kalingayan kah? Iya, orang anu, buburak jar buburak anu kalingayan, artinya tuh kan orang kampung taka kota. Nah, itu tah. Jadi ujar orang kampung dasar jua orang kota nih pelit-pelit orangnya jar. Lampu aja dikurung jar. Lampu aja dikurung jar, ya kalo leh handak malikit roko nih. Bah, melihat lampu kan di tiang listrik. Bah, jar dasar pelit bujur jar. Mun di kampung kami lampu besusun aja artinya. Lampu anu, lampu lantira di kampung. Kada tahunya pada listrik, ya kalo leh. Bahari ada kisah nang kakawanan dah. Tahu bujur kadanya kada tahu jua. Ujar kawan, kah jar enak betul jar makan di Binuang. Kan Binuang bahari mulai Amuntai itu ka Banjar singgah di Binuang lah. Mulai Amuntar tu nah, Maruna lah sampai ka anu, ka Binuang tu makanan. Jadi ujar kawan nyaman betul jar makan di situ jar. Anu pakai garpu jar. Pakai garpu. Kawan ni kada tahu garpu tu kaya apa. Jadi imbah mamasan ai anu, pelayan-pelayan jar. Nasi lah jar, tapi banyaki garpunya jar. Dikira garpu tu model makanan kah atau camilan kah atau mungkin kerupuknya kah, kada tahu jua. Padahal garpu tu kan sendok. Nah, orang kampung nih kada tahu kasihan. Dasar ada kaya itu tuh. Nah, ini kisahnya kan orang Arab Badawi inilah datang jua lawan Nabi. Padahal mereka itu meminta akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, handak meminta, minta ghanimah ya kalo lah, akan sesuatu. Nah, handak meminta. Meminta napakah? Munnya kalah nih kan di perang Hunain ini kadada ghanimah. Berarti kan meminta nang lawan Nabi nih. Datang orang Badawi ini meminta. Hingga menyandarkan mereka itu akan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada pohon kayu, uma ditandarnya. Ya kalo meminta ini bepaksaan nih kita. Sampai Nabi ini model nang di bahasa kita tuh didorong-dorong aja kalo di ada anu modelnya tuh kan sampai Nabi tuh tasandar di pohon kasihan. Orang kada tahu di adab lah, orang kada tahu di anu, kada tahu lawan Nabi. Nabinya kada sarik jua, itu pang Nabi nih. Sampai jar Nabi tadi tasandar aja kita tuh di pohon kayu. Maka tersangkut jar salindang Nabi sallallahu alaihi wasallam pada duri kayu nitu tadi. Malih sampai nang kaya itu. Ditandar kalo, ditandar kalo orang minta tuh ditandar nang kaya kita bagi nasi jua nih, kawalahan. Bagi jar buhannya kaya ini diterjang, diambilnya, diangkat ke atas, diterjangnya, bah, iya am sudah. Jadi nang ambil nasi itu, nasi ada masih di dalam gudang mamalia tuh, kada kawa lagi kami bagi jar, biar ya sudah jar. Kaya kina-kina aja, an model kaya itu tuh leh. Jadi anu joko bebagi nasi itu makanya marhaba Maruna lai. Marhaba. Oh, kenapa? Oh, padahal marhaba tuh di luar tuh bagi dah. Atau istilahnya ya pokoknya sebelum ceramah nang sambutan tuh kan bagi sudah. Ya itu tuh. Mun sudah selesai pian bagi, bah, kawalahan kita. Diterjangnya leh buhannya. Inya sudah model kaya itu pang, jangankan kaya itu nang buah telur kan apanya tuh, bunga telur tuh gin kada sampai beumur nang anu ya kalo, belum lagi marhaba terjang bubuhannya dah. Jadi ya, tapi itulah seninya pulang leh. Mun kada kaya itu kada rami jua pulang kan. Jadi ya dimaklumi ya sebagian tuh. Makanya dudukan kaytu nah. Inya model takutan kalo. Takutan kada kebagian atau takutan kada banyak. Itu aja pang masalahnya. Nya ada nah handak banyak jua. Ada nah ambil kena jar, ambil kena. Ambil sekantungan bawa ke mana kah modelnya tuh nah. Ada nang kaya itulah. Iya, mun aturannya waktu acara tuh kita nang mangalah aturannya ya kalo lah. Nah, bah, di situ barang mengamalkan agama, wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim Khasasah artinya mautamakan urang lain di situ barang. Lamun di lain sudah kada kawa, nah di saat nang kaya itu barang, ya kalo lah, mautamakan urang lain gitu nah. Ayu ja bagi tertib barang. Nah, dah. Lamun aku kada kebagian, biar aja bagianku ni kujulung ka urang, kan bahasanya kaya itu mautamakan urang kalo. Itu bagus banar akhlak tadi. Nah, cuma inya ada nang mangaji, ada nang kada, ada nang tahu, jadi ngalih jua. Nah, tasandar Nabi kasihan, ya Allah. Ya, anu, angkat tangan nang bubuhan bagi nasi nih. Angkat tangan guru ai kami jar. Kada wani, kada wani lagi artinya. Mun diterjangnya nang kaya itu tuh. Nah, kemudian lah sambungannya lah, pada duri kayu, anu, tasangkut selindang Nabi nih di duri kayu. Maka berhenti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyata izin Nabi, anu, stop ja gitu ya kalo, kada kawa bagarak sidin. Padahal ia bersabda, nah, lalu ai Nabi bersabda, "Berikan," ujar Nabi, "oleh kamu akan daku salindangku." Ambilakan jar Nabi salindangku tu nah, tasangkut di kayu. "Jikalau ada bagiku sabilang-bilang duri." No, Nabi leh. Jikalau, "Lau anna li," itu bahasa Arabnya tadi, "lau kana li adadu hadzil," apa, "udahi ni'aman." Nah, itu tah. Artinya, jikalau ada bagiku sabilang-bilang duri puhun kayu ini, nikmat atau harta atau duit misalnya telah, atau napa kah barang nih daripada Allah Ta'ala, niscaya ujar Nabi, aku bahagikan antara kamu. Nah, munnya ada jar Nabi, kubari. Cuma saat ini belum ada. Ya kalo lah, ini kadada nih ini nah. Cuma Nabi itu kada pernah pang bapandir nang kada ada tuh. Ya kalo, jikalau ada jar Nabi, kaytu aja tuh bahasanya tuh, kubagiakan jar Nabi. Kemudian tiada kamu dapat akan daku, sehingga aku ni jar Nabi, pian kada pernah mendapati aku ni kikir. Nah, artinya kada pernah mendapati Nabi itu kada pernah membari. Seandainya ada jar Nabi, bah nang kambing nang sepenuh dua gunung tu pang ya kalo leh. Ambil jar Nabi, saikung aja urangnya. Dasar ada. Oh, jadi Nabi ini luar biasa pemurahnya leh. Luar biasa. Mun kita leh, ambillah dua ikung leh. Nah, lain sisanya kena lah. Ada ya kalo. Ambil tiga kah? Ada. Ambil jar Nabi semuaan tuh. Bawa situ. Nya mumpung ada. Jadi ibaratnya Nabi itu baduduluan aja kalo leh. Munnya ada nang itu nang untung banar. Pemurah banar Rasulullah nih. Luar biasa. Dan tiada aku ni dikenal jar Nabi berdusta. Dan tiada aku ni dikenal dengan penakut. Sehingga kalian mendapati aku ini atau mengenal aku ni, aku ni kada kikir jar Nabi. Ya kalo lah, aku ni kada berdusta. Aku ni tiada penakut. Seandainya ada jar Nabi, kada salang nang betandar nang kaya ini ya kalo lah. Nah, kada mesti ikam, apa namanya, memaksa-maksa aku, kada. Baucap gin, bibia baucapnya ada tah, ibaratnya tah. Kubari jar Nabi. Nah, itu tah. Itu judulnya adalah kemarin pemurahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama tu kan ajwadan nasi wa askhahum, ya kalo. Nah, paling pemurah manusia dan paling sama ai jua. Paling murah, paling pemurah, paling memberi. Nah, itu dah. Dari sekian manusia. Kemudian judul berikutnya, Faslun fi bayani syaja'atihi sallallahu alaihi wasallam. Artinya ini suatu pasal pada menyatakan beraninya Nabi, berani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu adalah termasuk Nabi nang pemberani. Jadi perang tu sidin kada di belakang. Perang tu di muka. Cuma oleh karena para sahabat ni sayang lawan Nabi, lalu mereka melindungi lawan Nabi. Cuma wani Nabi itu. Kalau pang misalnya aku jar Nabi di belakang aja lah. Kada kaya itu ya kalo leh. Kana sallallahu alaihi wasallam anjadan nasi wa asyja'ahum. Kana sallallahu alaihi wasallam anjadan nasi wa asyja'ahum. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih kuat manusia. Dasar kuat jua Nabi ini jadi misalnya. Nah, terlebih kuat dan terlebih berani daripada segala manusia. Jadi lamun ada urang nang kuat, Nabi kuat lagi. Ada urang nang berani, Nabi lebih berani. Jadi Nabi itu pemberani, kada nang penakut kaytu tu lah. وكان علي رضي الله عنه لقد رأيناه يوم بدر ونحن نلوذ بالنبي صلى الله عليه وسلم. Nah, ini, وهو أقربنا إلى العدو وكان من أشد الناس يومئذ بأسا. Artinya, kata Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, sesungguhnya telah aku lihat akan kebanyakan kami nih pada hari perang Badar. Perang Badar ini nang anu, paman Nabi. Paman Nabi meninggal kalo perang Badar. Nah, kita biasanya ka anu, ada ziarah leh. Ziarah ka gunung apa? Gunung Uhud. Nah, gunung di Uhud, perang Uhud dah. Nah, ini kisahnya perang Badar nang meninggal paman Nabi itu kan di Gunung Uhud kalo. Nah, di Gunung Uhud. Nah, banyak tuh nang di Gunung Uhud nih nang meninggal waktu itu tuh lah. Nah, termasuk paman Nabi. Karena di waktu di perang Uhud tuh jar kada maasi lawan Nabi. Ujar Nabi, jangan tinggalakan gunung nih lah. Soalnya sahabat nih mentang-mentang ada harta ganimah di bawah, lalu meninggalakan. Lalu musuh ini naik ke atas, ya kalo, nah, atas, ke atas gunung tuh sehandaknya lagi anu mamanah. Nah, itu dah. Nah, jadi itu sebab musababnya di antaranya para sahabat nih lengah. Nah, tidak memperhatikan pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditinggalakan pesan Nabi. Nah, adapun perang Badar ini terjadi jar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu lah, ujar Sayyidina Ali nih, kebanyakan kami di waktu di perang Badar itu, padahal kami ini berlindung dengan Nabi, kada kami kada melindungi. Kami berlindung lawan Nabi. Nah, biasanya kan nang biasa-biasa tuh sahabat kalo nang melindungi Nabi. Di perang Badar nih Sayyidina Ali, nah, kami nang berlindung lawan Nabi itu. Sesungguhnya, ujar Sayyidina Ali, telah aku lihat akan kebanyakan kami nih pada perang Badar, padahal kami itu berlindung dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu terlebih hampir daripada kami sekalian ini kepada satrunya, kepada musuhnya itu. Nabi nang paling parak. Jadi takutan dah Nabi itu dipanah urang kah? Ya kalo leh. Bah, panah kalo mulai nang anu tuh. Mun wahini kadada lagi pang bakalahi nang kaya itu ya kalo. Wahini pakai bom nih itu tuh. Bom napa ngarannya? Nuklir kah? Kawa dikirim mulai Indonesia sampai ke Israel itu kawa dikirim. Hibat jua perang wahini leh, kada model nang ka sana kamari lagi leh. Nah, jadi kita lamun terjadi perang ketiga nih, bilang saparu kiamat ngarannya. Munnya terjadi dah, misalnya perang Islam lawan urang, lawan Israel nih misalnya lah. Islam bersatu, Israel inya bakawan jua lawan bubuhan Amerika segala macam tuh, bisa parak kiamat sako. Ya kalo, saparu kiamat sudah tuh, habis sudah. Bah, dikirimnya bom ke Indonesia nih 10 biji, ya selesai am kita. Ya kalo. Tinggal maanu tombolnya aja. Ih, ya Allah, perang wahini. Ada perang bahari itu kada tapi jauh. Nang jauh itu paling pakai panah ya lah, nang anak panah dah. Nah, sisanya kena jar bakalahi lawan parang. Makanya Nabi itu ada beisi perang. Parang anu, perang untuk perang nih. Ya kalo, apa jar kita, mandau kah? Ya kalo, ada. Sayyidina Ali ada jua tuh. Maka barat banar jar anu mamaruna leh perangnya, parangnya tuh. Seandainya kita maangkat, kita bisa kada kawa maangkat, maangkat ja kada kawa. Apalagi membawa leh waktu perang tuh. Nah, cuma karena urang bahari itu kan kuat-kuat, ngalih. Dan lagi apa namanya tuh jar kita nih, apa semangatnya tuh nah, semangatnya luar biasa. Ada kisah lah. Jadi kada takutan yang namanya mati itu. Karena mereka ini sudah diberitahu oleh Nabi bahwa bilanya mati, mati syahid. Syahid dunia akhirat. Lamun inya syahid, syahid apa namanya, akhirat aja kan, iya nang kaya kita nang tenggelam, kaya kita meninggal sakit parut, ya kalo leh, kaya kita meninggal misalnya beranak. Nah, itu mati syahid jua, cuma mati syahid akhirat. Lepas siksa kubur tuh. Kita meninggal nuntut ilmu, itu syahid jua. من مات على هذه الحال, jar Nabi, syahid. Siapa mati dalam keadaan menuntut ilmu, mati syahid. Nah, jadi kan lamun kita handak mati syahid tu lah, bahari kan ada di, kita waktu mendangar Padang bebacaan tu izin berniat ai ilmu ni sampai ka mati. Nah, itu tah. Jadi bila kah kita mati tu, mati syahid. Cuma buktinya saminggu ada nuntut ilmu, ya kalo? Atau misalnya seminggu sekali, seminggu dua kali ada nuntut ilmu, itu buktinya. Tapi ya Allah, aku pokoknya sampai ka mati menuntut ilmu nih. Nah, insya Allah tu mati syahid tu. Nah, niat, ya kalo? Walaupun matinya tu di Banjar waktu bulik. Bang, waktu bulik kan libur pengajian, ya kalo? Maka kada kawa pang. Mungkin kalau ada di sana pengajian turun aja kita, cuma mungkin sibuk, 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 sibuk di kampung, kada sempat itu ini segala macam kan. Tapi niatnya sudah seumuran handak mengaji, nuntut ilmu. Mati syahid untung banar. Artinya bilanya anu tu kada disiksa tu di kubur, mulai di kubur tu sudah kada disiksa. Nah, nuntut ilmu wahini nyaman aja kita, kada kaya urang bahari pang nuntut ilmu. Ya kalo nih. Nuntut ilmu ke pesantren bahari tu apah banar, makan iwak karing, ya kalo lah. Kiriman nih kada kawa nang ngaran nang betelpon surat, seminggu hanyar datang surat. Bulak balik setengah bulan, ya kalo leh. Nah, sampat lapar parut. Sampat nang, bah, pokoknya sedih banar kisah urang nuntut ilmu bahari itu. Apalagi nang di atas kami, di atas ulun nih lah, tambahnya sedih banar. Kaya Guru Danau itu aja sedih banar jar sidin han. Kisah sidin nuntut ilmu, ya Allah, zaman sidin tu tambahnya. Zaman Guru Sekumpul tambahnya tu. Jadi jar Guru Sekumpul, banyak aku tu beisi murid nang gajih sidin maajar tu dibariakan sidin pulang lawan murid nih. Nang dimakan tu jar guru modelnya tu jar kita ibarat nasi wara aja, ya kalo, banyak. Nah, sedih urang bahari nuntut ilmu. Cuma nuntut ilmu tadi ya mati syahid. Ya, sama lawan perang, melawan urang kafir kan mati syahid. Cuma kalau urang perang tu kan syahid dunia akhirat. Kalau urang nuntut ilmu mati syahid akhirat ngarannya. Mati nang katindis napa jua, tamasuk jua kan nang keruntuhan rumah misalnya, ya kalo leh, mati syahid akhirat jua. Tenggelam tu kan mati syahid akhirat jua. Sakit parut, ya kalo. Taruslah, napa lagi tuh? Lalu ujar apa, Nabi nang paling parak tadi lawan musuh tadi, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam lah terlebih sangat kuat waktu itu, ujar Sidina Ali. Nah, kuat banar Nabi. Dan lagi terlebih sangat berani daripada segala manusia pada ketika perang itu. Wah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sangat berani. Wa qala aidan kunna idza ahmaral kah? Idza ahmaral ba'su wa laqiyal qaumul qauma iltaqaina bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fama yakunu ahadun aqraba ilal aduwi minhu. Itulah. Satu lagi lah. Dan berkata pula Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, adalah kami apabila sangat keras perang nih. Artinya keras tuh napa yo? Model dahsyat banar waktu perang nih lah. Dan berdapat kaum urang Islam akan kaum urang kafir. Artinya bekecamuk sudah nih. Nah, betamu antara urang Islam lawan urang kafir. Maka kami, ujar Sayyidina Ali itu, berlindung memeliharakan diri kami dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kami nang berlindung lawan Nabi itu. Bila sudah waktu perang nang berkecamuk tu, maka tiada seorang yang terlebih hampir kepada seteru itu daripadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nang paling parak lawan musuh. Nabi tu nang kaya itu tu lah. Nah, itu aja lah, mudah-mudahan ada manfaat barakatnya. Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua, ya Allah, dan anak-anak cucu kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan taufik hidayah kepada kita sehingga kita kawa menuruti akhlak ataupun tingkah laku perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bisirri Nabi wa ali Nabi wa bisirri suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاته علمهم عنا. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشره وفي جميع الطاعات والعبادات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم تقبل يا كريم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد. Nah, tarima kasihlah, semalam acara kita alhamdulillah berjalan dengan lancar dan segala sesuatunya ulun ucapkan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya lawan pian-pian berataan, ada nang membawa nasi, ada nang mengumpul duit, ya kalo lah. Nah, insya Allah semuanya itu jadi keberkahan buat kita dan keluarga kita, ya kalo lah. Nah, mudah-mudahan juga dengan sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaatnya lawan kita dunia akhirat, ya kalo lah. Amin ya rabbal alamin.